Srangsalo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Sharad Orgo Sonmani sokat yapharjakha Rajakhor Agulini Kaichi Club no. Sangrong salo hwnkhe Udaipurni tei Kaiba Club no rwjaknai sokat. A salo kaisa pandani bisingtwi Rajakhor Agulini Kaichi Club no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Sharad Orgo Sonmani sokat yapharjakha. Sokat manai club rok wngkha Yubo Somaj, Royal Club, Torun Songho, New Star, Young Star, Pragati Songho, Cosmopolitan Club, Flowers Club, JBC Club, Songhoti Club. Sangrong salo hwnkhe Udaipurni tei Kaiba Club no rwjaknai sokat, abo hai hwnwi no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi saklaijakha. Khulumkha joto lukurokno Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi. Tini chini oro Press Club o Sharad Orgo Sonman Swarna Kamal Jewellers 2025 ni prize rwjagwi tongo. O club o 10 ta club no prize rwjakha, first, second, third. Mane o Agartala ni club hwnkhe khwna hwnkhe Udaipur ni pasta club no rwjaknai ta prize. Hwnkhe tabuk Dhanteras ni offer rok bo choli tongo. Offer tole cholikha, 25 jora cholinai, hwnkhe joto lukurokno phai manjakma tongo. Hambai. Sokat hwnkhe je Sharad Orgo mane Durga Puja ni twi je pandal kaham ba mane sorok mane tamo sainai jate mane poriskar rokmani pandal rokno twinai o prize rwjakha ta. Rajakhor Agulini simi salchangni kokthum chini khorang.